Kan pramo ya. Tuh, pasukan telut. gede tuh. Mantul. Ya, siap lah. Besok lanjut. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Erwan Hunting. Pakai baju kue saya nih. Sekarang kita masih lagi di spot andalan kemarin. Mumpung masih banyak bro ikannya. Di atas tadi saya lihat ada motornya Bah Nanda, motornya Mas Andi. Karena memang spot ini masih jadi andalan ya. Walaupun sekarang kayak airnya tuh kotor sih. Airnya kotor untuk hari ini karena hujan terus, tapi nggak apa-apa, mudah-mudahan di hari ini ada hasil seperti hari-hari kemarin. Pokoknya ikuti terus, jangan lupa like, comment, share, subscribe, dan terima kasih banyak buat teman-teman yang udah subscribe. Mudah-mudahan diberi kesehatan ya dan kelancaran rezekinya, amin. Yuk kita lanjut saja ke spot, mudah-mudahan lanjut. Oke bro, saya mau baru datang. Iya master, iya poin guys tuh keseloba di luar, tapi agak berkurang hari ini ya Kang Riki gitu. Ngopi cina guys, ngopi dulu guys. ngopi dulu guys, Ngopi dulu. lanjut. Ntar lanjut lagi. Pasar. Cani kokang anjir. Harap teuing nya. Harapnya. Dia dibegan we. Padahal sia-sian beuteung teh. Ada ikan gabus bro, gede, nggak keburu ketembak. Kita tunggu dia nongol. Kita agak ngeliling dikit ya, tapi nggak jauh dari sekitar sini, paling sekitar sana. Bentar, sekitar sini lagi hari ini ya, sana paling dikit. Penampakan sih ada beberapa ya, barusan saya poin baru satu. Baru poin satu teman-teman. Mudah-mudahan lah hari ini bisa poin banyak. Kan sapu woy. Hampir saja saya ketipu lagi. Oke bro, strike lagi, sorry nembaknya nggak di video barusan ya. Strike lagi, poin kedua ini, mohon maaf. Wah, agak gede nih kayaknya, lumayan nih, gede nih, lumayan lah. Tambang. Kita ke video ya motornya ya. Oke. Untuk poin kedua hari ini atas banget deh. Hampir udah sobek bro. Lanjut. Oke bro. Panggil dia jeung master temu ieu master geus menang loba di wae itu tuh. Tuh bro,
pinuh deui Arah di mana? saya mah baru poin 2 ekor datang siang. Ngopi lah enggak, ngopi lah tuh ngopi. Siap. Airnya nambah lagi, ikannya kurang, penampakannya nggak kayak kemarin. Lanjut aja ya. Kita pindah spot sebelah sini bro. Karena angin di sini juga angin sama seperti itu. Spot barusan saya nembak nggak kena, itu yang kena si Akang deh. Saya mau ganti benang dulu pakai yang P2. Badot lah badot. Badot tuh. Besar tuh bro. Alah. Ganti benang dulu. Belum pakai benang letik ya, berat. Gede sama tah. Aya lebih ya tuh. Lebih kita masuk kira. Ayo setengah kilo lebih ya tuh. Lihat dulu gua nggak borong-borong. Tuh bro, gede bro. Tuh, Maramunya. 5 genep. Sok gak genep sama ya. Tuh, Bukan celut. gede tuh. Mantul. Lepu lauknya. Mulain mau lewat mas. Tiga nama eta mah beres kongkol. Jos. Aduh. Tapi benang tuh bang. Kene ku pasar atunya. Pakai jeung lumpat sagala golong teh. Tuh. Lauknya sedek itu golongna kuat ngaceleng. Akurat awan tuh namanya. Yang batur. Oh, biar nggak ganti per, Pan. Ganti hela per. Testing langsung. Bener ganti per mah ngacang jeung golongna. Anjis. Ieu belah dieuna, Mas. Mas, belah dieuna, Mas. Eta belah dieuna. Tuh, eta ngagulung gitu. Ah, Mas kurang. Kurang mas, anjir nggak gulung gitu lau. Tah deket plastik, sade yo di sniperna. Ah, gagal. Asli gede tah komo nu sisina mas. Nu sisi kana kangkungna. Ah, euy kudu ngompah heula tinggal 1.500. Gitu ya resep longrek teh. Anjis tenepi mang bijilkeun jos. Tenepi euy urang. Ah eta. Tapi biar kangina euy. Tuh 1.500 teka ieu. Teka dorong. Harus diisi dulu. Tuh deh. Ya anjir ngaco.
turun deui. Dua 20 jari bro tuh. Badag ya. Tuh itu badag itu si bodas itu ngelokok. Alah, itu badag kita. Ampun, jis teh bodas gitu Wah, nyebut itu bodasnya lataran plastik bodas itu. Ini hanap gitu aya iya nasi riban. Nasi riban maju mah ngejero mah. Tuh, nol tuh. Itu ngabrang. Itu dino hidang. Itu tuh. Cer. Itu. Dan asup laser. Lah dieu. Alungkeun lauk ting ka mana aing. Rusuh. Aduh, euy. Bodas nya. Anjir, pegat beunang mah. Heueuh, pegat. Asli gagal eta mah. Cirian mun aya pasaran urang sembuh da pasarna. Ieu bro. Ini panjang Mas. Bodas gitu anjir. Lain nu kadituna hiji, nu dua mah ti jero kaluar. Lain ngalungkeun lauk bareng kelawang. Aing nembak nu gede. Lempeng pisannya Mas bieu nya. Nu teu lempeng teh milikna Mas. Dan rampung euy. Suh. Cuci mulutna. Mas. Sang, ayo. Kepanasan tuh Mas. Ya gedang. Yo gedang. Salah saya pohon ngobrol aja orang Jawa. Gedang. Ayo gedang teh gandul. Mapas kepanasan sorry Mas tuh. Pilahan anjir. Teka beri eta beunang. Eta beunang ciga kadinya tapi. Alah eta. Astagfirullahaladzim. Eta beunang. Beunang tuh. Tuh bro, eta lauk geus narolol gitu bro. Gila, alah kabur indit euy. Dobelan mah. Itu lauknya tuh. Euy berat benangna ku ieu mah euy. Antep bola itu mah. Antep bola. Mana laukna tuh orang dobel? Lepas. Oh. Gitu lah, power gede deket teuing gitu. Oh. Aya keneh laukna aya. Kuling merat. Oke teman-teman, karena udah sore banget, saya tinggal sisa 2 orang di sini. Udah saya sama Kang Ujang. Siap. Mantap, Kang Ujang. Sampai besok. Sampai bertemu lagi besok. Terima kasih udah nonton. Jangan lupa like, comment, and share, subscribe. Sampai berjumpa lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiku.